Asfaltsegude tootmiseks kasutatakse Eestis tsüklilise toimega tehaseid, kus segu valmistamine toimub portsionite kaupa. Suurem osa tehaseid Eestis on mobiilsed. See tähendab, et neid on küllaltki lihtne vajadusel ühest kohast teise ümber kolida, kuigi see protsess võtab aega mitu päeva. Tehast uude kohta paigaldades peab arvestama sellega, et materjalide ladustamiseks oleks piisavalt ruumi. Täitematerjalid peavad olema ladustatud liikide ja fraktsioonide kaupa nii, et nad laoplatsil seguneks. Asfaltitehas koosneb järgmistest osadest. Külmpunkrid, külmkonveier, kuivatustrummel, tolmupüüdur, kuumelevaator, sõelumissõlm, kuumpunkrid, kaal, segur, fillerisilo, kuuma bituumeni tank, asfaltsegu kaalupunker. Asfaltbetoonsegu valmistatakse vastavalt varem koostatud retseptile. Retseptis kirjeldatud koostisosade kogused sisestatakse tehase juhtarvutisse tehase operaatori poolt. Segu valmistamise tehnoloogia koosneb järgmistest etappidest. Kivimaterjali eeldoseerimine on vajalik selleks, et segisti kivimaterjalide kuumpunkrid täituksid ühtlaselt. Eeldoseeritud materjal liigub konveieriga kuivatustrumlisse. Kuivmaterjalide kuivatamine ja kuumutamine toimub kuivatustrumlis, kus eeldoseerimiselt tulnud värske kivimaterjal liigub vastu põlemiskaasidele, saavutades trumlist väljumise momendiks tehnoloogilises protsessis vajaliku temperatuuri 140-230 kraadi. Kivimaterjali kuivatamine ja kuumutamine tagab kiire ja hea nakke sideainega. Kuiv ja kuum kivimaterjal liigub sõelumissõlme, kus kivimaterjal sõelutakse fraktsioonideks ja ladustatakse fraktsioonide kaupa kuumpunkritesse. Segamistsükli alguses toimub segukomponentide doseerimine, kus kivimaterjalid ja filler doseeritakse segistisse fraktsioonide kaupa ühe lõptosaatoriga kaaludes. SMA-segu tootmisel lisatakse samas etapis ka granuleeritud tselluloosi kiudu. Sellele järgneb segistisse doseeritud materjali kuivsegamine, et segistisse doseeritud materjal ühtlaseks kivimaterjali seguks muutuks. Segamise aeg on 5-10 sekundit. Asfaltbetoonsegude segamistemperatuur valitakse vastavuses sideaine margiga. Sideaine lisandite, nagu pindaktiivsed lisandid, modifikaatorid ja temperatuurialandajad doseerimine sideainesse toimub bituumeni kaalul. Kuivsegatud materjalisegule bituumeni lisamisega algab märgsegamise tsükkel. Märgsegamise aeg 30-60 sekundit varieerub sõltuvalt toodetavast segust. Sobiv segamisaeg leitakse proovisegamisega. Piisava segamisaja tunnuseks on kivimaterjali kõikide terade täielik kaetus sideainega ja segu homogeensus. Peale segamistsükli lõppu eemaldatakse valmis segu segistist ja ladustatakse punkrisse. Punkrist laetakse segu veokitele. Asfaltbetoonsegu võib vedada selleks kohandatud ümara kastipõhjaga veokiga. Veokikast peab enne laadimist olema puhas. Veol ei tohi segu kihistuda ning koormat peab jahtumise vältimiseks kinni katma. Iga asfaltbetoontehase vahetus läheduses peab olema labor, et oleks võimalik operatiivselt segu kvaliteeti kontrollida.